Eis-Major Jenerál Lere Anan Timur husu ba Ministériu Edukasaun atu tetu didi'ak desizaun kona-ba profesores lubun ne'ebé hapara ona sira-nia kontratu. Lere hato'o asuntu ne'e liuhusi sorumutu hasoru profesór sira, tersa-feira ne'e, iha ninia rezidénsia Farol, relasiona ho problema profesór kontratadu sira ne'ebé halo manifestasaun ba desizaun governu nian ne'e. Nune'e líder rezisténsia ne'e husu ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun atu valoriza dedikasaun profesór sira-ne'e, tanba sira fó ona kontribuisaun ba nasaun ne'e durante tinan barak ona. Ha'u hanoin katak, ha'u apela ba ita-nia Ministériu Edukasaun, ministra, tasi didi'ak, tetu didi'ak situasaun ida-ne'e, rekoñese, valoriza profesores sira ne'ebé ke fó sira-nia kontribuisaun durante tinan barak. Labele minimiza, labele levai fali sira. Sira hatudu ona sira-nia prátika, sira-nia servisu, sira-nia kontribuisaun ba nasaun. Ne'e só ha'u dehan katak, oh, ami-nia alunu sira-ne'e balu ohin loron sai diretór, sai ministru. Hanesan múzika ke baibain, bainhira ha'u mós akompaña, imi kanta dehan, mestre la iha, la iha ministru, mestre la iha, la iha prezidente, mestre la iha, saida. So, mestre la iha mós gerrilleiru iha. Ami la iha, mai de golu anu de. Ida-ne'e imi labele kanta. Ami uluk, ami-nia mate mak ami aprende. La'ós profesór ida mak ami. Entaun maka, ami kasi kene ministru, ami mós uang. Reportajen Olívio Silva, Nova Imaku, Televizaun Timor Post.